konfo, kaba, profe. Mi piki fu gro, mi piki fu busi, mi piki fu lokte, mi piki fu sabana. E ba origini wan bigi sama sa dalon tu nanga les piki nanga sa kafasi. Mensen, tide mino man do a program a konfo na wisani. Respecti fu wan dere sami abi na familie imi. Aneef mi Paulus Vien Colasse Libi 12 voor Amundisi en dat is Colocoso Derby. Dit dat die wat ben het dat donderdag Abradisi Colasse Libi Aneef mi Colasse Libi no Bonse Piking abetana atana para daarbij de tapa okupa adraiston de en me condoleer Sophie anga polispa fin zoon anga dem sisa anga de brada daarbij na imbose tide tapa de disi de kolasi an neef me en dido dati minomanji a program tide a cover na wisani en isabi tesma lasi den piking sari sanima we allemaal sabi taki one day we allemaal go one day we go en dido dis bede aten fufu ago na tatakaring maar dido mi takso me kondele ala de nabestaanden ala smadapen na bosse ala de fiend den van de klaus tu allemaal me kondele allemaal aan les piki aan sakafasi. De familie taki ging akon van Awisani vandaag wegens sterfte in mijn familie. En verleden week midden bij de wegens omstandigheden. Maar die me fietjes een griep toe. En het is dan sinds strijd de griep en vier me. Maar brada sisa mi musu karma los maar lek van griep bed dan rami de afgelopen dagen dan als je naar bed defu kari uno en reactapo o piki o sansa o actie me vragen sa o be actie me. Maar ons pas zodra mi fietjes selectie baka dan mi kon en piki uno en make afspraken bakken. Ja. Zo mensen, vandaag is, als ik goed mag weten, even kijken, speaker aan mijn phone, 15 februari 2026. Ik ben iemand anders dan Gunnovien, Objama Gunnovien. Wegens sterkte in mijn familie kan ik geen akkoord naar Wisani vandaag presenteren naar jullie toe. Maar mi odebaka trawiki baka, zeker 100% if not no tussenin voor die programma akkoord naar Wisani. Aso. Berasisa me baru wa bigi odi le speki grani. Odi.